DFTV. Tunda juhudi. Ndabara mukije mwese mandanya mukurikana ibiganiro kuri DFTV mukaba muri kumwe na Dinye Delicia mu kiganiro Histaz News nkuko mwabibonye mu mafoto agaragara ku mbuga ngurukana bumenyi zacu turi mu ntara ya Ngozi mu giteramo ca Satbi CDB canke Magonde yitiriye izina concert ikaba yaberenga anye mu gisagara ca Ngozi ahantu bita kuri Nobel muri no mwanya niho duhagaze nkuko mubona natwe twabaye barugote no musi mbeho ni nyinshi ariko kubera ko ko DFTV atahidashika kugira ngo ibaha amakuru ameze neza twashoboye gushika hano hantu kugira ngo tubahe amakuru asa neza amakuru atohojwe kuko turi kumwe na CDB muri no mwanya muri kino kibanza ariko ntaraja kuri stage novuga ati abantu nisinzi nkuko mwabibonye bamwakiranye ugweze ibintu byari bimeze neza cyane reka tubandanye dukurikirana DFTV kugira ngo tuze kubona ukuntu igiteramo kiza kugenda ico giteramo akaba yacitiriye izina concert rero nkuko muvyumva karuru tugende kugira ngo tushe kuraba performance ya CDB Satura Mabafre n'amabuye aka Magonde mukamwari kumwe na Dinye Delicia mu kiganiro Histaz News kuri DFTV ciao. Satbinde baramukije mahoro meze neza turashima Ndi Delicia from DFTV dasubiye nawugira ndaguha congratulations kuko ibintu bigenze neza cyane gode murakoze cyane ndagomba kubaze ukuntu wari ubyiteze niko byagenze canke habaye impinduka gatoya nta mpinduka yabaye sinzi Ngozi nzari ukunyene ariko impinduka yabaye igihe bashaka guhagarika umuziki kubera uruhusha ariko byagenze neza ariko intumbere yo kuyita izina concert why izina concert nuko nabihembewe na nyene concert ati ndashaka ko ndayita izina ati ndagwa amafaranga y'igitaramo ama ndayite izina concert ndagwa yandi niko bimeze abantu benshi bariko barabarekera mati kubera iki arinda gutumigwa nabandi kubera iki atokoganiza Ingozi turamukeneye cyane kubera iki nawe atokoganiza ikindi kintu basayite Gacugere concert iyi ni izina concert Gacugere yasohotse ejo ya vuba ziraje izindi kandi za tourne yose kandi ntegekanya yuko zishobora kuba ari za gusa dukoranye n'amakampani atandukanye dukorana navuga ati muri umubabaro hariho publicité nyinshi sinzi wasiri hariho na cool up muri Gacugere ni publicité nyabaki twavuga Market Hotel ni publicity ya hotel nziza iri quartier asiatique mushaka kuzaho mukaryama uburaro bwiza ibintu byiza cyane bateka neza tusa imbere yuko usohora Gacugere hariho izina n'umubabaro niyo novuga ati yari hit kugira usohore Gacugere novuga yuko umubabaro yashitse aho wifuzaga ko ishika kugira ngo usohore Gacugere muri system zanje urabona umubabaro yasohotse audio kera kandi ni audio yafashe deja nta mpamvu yari hari yo kudasohora indi ndirimbo cyangwa yo kwireka ngo irambe cyane kuko imaze hafi umwaka hafi that's why nashimye gusohora yindi kandi ndashaka kubemerera abantu ko kukwezi nzorekura ariko Satbi twavuga yuko uri mu bantu batunyoteza cyane watubwiye yuko dufise 5 box bimeze gute kweri ni Gacugere gusa canke twitega izindi 5 box Gacugere yaba yambe ariko hari izindi zitanu zije z'abarivyo muri Empire ariko cyane
Gacugerewe yari featuring na Benturo. Why utigeze wiyumvira icyumviro y'uko wazana na Benturo kubera indirimbo yoba ariyo iri hit kuri uno mwanya? Benturo n'umuririmbyi w'agaciro, umuririmbyi wa Empire wese utamuhaye amafaranga ntushaka kumubona kabisa. Ni nako twe tumeze, dufite ideology yacu y'agaciro yo kwifunga. Ya ntashobora kuza. Benturo n'umu artist wa East Africa ntashobora kuza gusaba nimero kwa Sadbi. Kandi bajya n'abajene dushaka kugirana n'iyindi ideology. Ariko muri 5 box biravugwa yuko hariho n'izindi ndirimbo zabigeme musanze mufise muri Empire Avenue. Kubera iki mutagira mix hatangure umukobwa ha umuhungu ha umukobwa? Kubera iki mutagira iyo mix? Kubera abakobwa turabanyotegwa cyane turabakumbura gose, sinzi ko mubibona nkuko nanje ndabibona. Dufise gahunda yacu iri très essentiel kandi niyo ikomeye cyane kurusha ivyimviro. Ni vyiza ko abantu baduha ivyimviro ariko dufise gahunda yacu. Ku bantu bashoboye gutegura kino kiganiro ca kino giteramo ca Izina concert, twitega iki inyuma Izina concert canke nikihe wosaba abandi bantu bashobora kuba batunganya ibindi biteramo? Bama mahera, bama amafaranga, bama inoti, iyo hela naitaka. Iyo hela naitaka. Sadbi, uno munsi uri ambassadeur w'ibintu byinshi bitandukanye. Uwo munsi haraje uwundi muntu arakugenye yuko ushaka kuba ambassadeur w'ikindi kintu. Bimeze gute? Ndi ready. Je shaka simbayeho ku bwa show. Sadbi, kwiki kwikoti? Ikoti nari nafashwe n'ubushuhe, nari kuri stage shusha abantu ikoti. Ariko waratubwiye yuko imisi tuzokubona wambaye ikoti tuza tugusaba ico dushaka. Then watubwiye nkoreyo ntiwakozeyo. Okay, je ndashaka uno munsi ukoreyo. Je baritwaye hehe? Barirondere, ndasavye iryo koti rirondegwe please. Kabisa. Nta kibazo gose, amafaranga uraroka gose. N'ubundi kuyakorera. DFTV Sadbi aremeye ko amafaranga aragira iki? Yaga. Ariko ndasabye akapera ya gato ya Gacugere. Ijwi ryagiye. Gacugere baby, Gacugere baby so sexy. Gacugere baby. Yaga. Ya aha nkuko mubibona ni DFTV kuri micro muri kumwe na Le Haddad Napoleon, ndi kumwe na Bizimana Mubakar. Mindo mwimi. Yaga. Kicha mstarabu. Vipi sasa? Mambo poa brother. Urameze neza? Fresh. Pole kadi zako kwanza. Nashukuru sana. Yaga. Pole na show afu ngera kumpunga najua umepewa. Asante. Kila kitu kiko fresh mzee. Sasa Sadbi, aha igitumye ndaguhamagara ngaha ni ikintu utazi, hari ikintu cyitwa surprise. Mu Kirundi cyangwa se ikintu utari witeguriye. Yego. Ngira ndaguhamagarira umwana. Ndabe ikintu ushobora kumubwira. Umwana. Sadbi, hari umwana yagucafye utabimenye. Yaronse akanya ko kugira nti nani ndavuga nti uyu mwana ko mbona yigoye agacapa Sadbi, reka ndamuhamagare abonane na Sadbi ndabe ico Sadbi ashobora kumubwira. Wa muhungu yacapa Sadbi arashobora gushika ngaha. Sadbi, ubanza urabe ifoto hama umbwire niba ari wewe. Ereka hari abariko baradukurikirana barabe niba ari Sadbi. Yagusiza nakarabero. Kabisa Empire Avenue. Urabizi cyane. Merci beaucoup. Ararenze. Ni ati courage kandi ni ibintu byiza. Impano yawe ni impano ikomeye, ni abandanya agenda yameliora. Badufatiye gato hari ikintu nshobora kuvuga kuri uyu mwana. Uyu mwana namusanze hanze. Egera nga Sadbi. Thank you. Wagize neza. Uragize amahirwe yo kubona na Sadbi. Uno munsi Sadbi asanzwe afise Rebo arongoye Empire Avenue kandi we nawe uvuga kuri muririmbyi. Uno munsi Sadbi uyu mwana umbwira iki? Uraririmba? Neza cyane. Ndirimbira twumve pasi. Muri game jewe ndi nko mu China uzevye uvenga ivy'ubwana jewe ndavuna erega ndakubwira cerekwa nikibona kandi urubuzi nkware ruvumbuka nibihuna harabacapa harabarapa bakigira bamesha haramacupa harabatupa ariko jenda barusha harabanepa haranivya dabahaye duhusha. Unachana kabisa. Basi unasikia anachana. Tumpe nafasi. Poa. Mimi nimeona. Tunaenda sasa tupuje kupiga ngoma afu narudi. Au sio? Uzumva gute? Urumva Giswahili? Ndachumva uke. Baravuze ngo urashobora kugenda i Bujumbura gukora indirimbo nawe ejo. Uvyumva gute? Uri tayari? Mimi nakupa studio, nakupa ngoma, unafanya. Nakupa na msanii wangu wa Empire, unafanya. Huyo msanii tutegemee ni nani? Anaweza kuwa Sadbi mwenyewe? Serika nakupa Benas, au Sadbi mwenyewe. Live nakupa Benturo. For now tunaweza tukacheki kitu gani tutafanya.
Dogo wewe wambwiye ko wari ukeneye kubona na Sadbi kumbure wari ufite ubutumwa ushaka guha Sadbi inyuma yo kumucapa nkuko kumbure ibona ko yabaye inspiration kuri wewe cyangwa se wamukunze ku bikorwa ariko arakora nigiki kintu cyambere cyagutumye wumva wo capa Sadbi kugira uno munsi ku munsi w'igiteramo yiswe izina ngaha mu ntara ya Ngozi bwa mbere ashize habona igiteramo cyitwa izina kuko nizera ko kumbura zo bikora no mu zindi ntara nigiki yobwira Sadbi icambere kwanza ico wacatiye na mucafye ni kubandi umufanzi wiyo kandi ndamwemera cyane umwemera kubiki kubera ibikorwa by'ibikorwa bya Sadbi numvise wo murapere Sadbi rimwe na rimwe ararapa akongera akaririmba we n'igiki waba warakunze kwa Sadbi kurapa cyangwa kuririmba uvuga uti no mu Sadbi iyi koraba ariko uravuga ari wanyishiriyemwe agakora sivyo bagize kuruta byavyiza Sadbi umwana wumvise ibyo yakunze kuri wewe uno munsi nka DFTV cyangwa ariko arakwira DFTV Nacho kwemera ngazo nka collab I'm sorry nacho kwemera nga ariko ndamwemereye indirimbo ndamwemereye collab no muri ivyo uno munsi twizere ko Sadbi hava mu inimero kugira cyo bazovugane muri MP bagire cyo bikorera kandi ndamushira mu modoka tujane wabonye umuduga arimo Sadbi ariko aragera mu modoka nziza cyane Marque Prado tugende ejo mu gatondo ndamukorera umuzigo ndamushikana kila kitu fresh ndamugarukana afise ingoma Sadbi mu Kirundi bavuga ngo uwutazi yo yavuye yibagirwa iyaja nico gituma no munsi kumbure wewe mu rugendo rw'umuziki wo mu Burundi uboneka nk'umwe mu citegererezo c'abajene benshi bariko baratera imbere kubera kumbure uzi yo wavuye mu buzima butoroshe wamubivuga mu interview canke no mu ndirimbo zitari nke ahantu uvuga nk'inkuru y'ukuri indirimbo imwe yanyanspira uno munsi nawe ubonye undi muntu avuga uno munsi ndabonye Sadbi ivyo bintu twitera ko atari amasigara cicaro nasa amasigara cicaro kandi nabivuze imbere ya kamera nga gusa ntibitebe fasike nje ngenda mu bindi ariko tubikoze fasta biraba urumva ko witeguye kubona na Sadbi ejo canke ejo kugira mukuri yo ndirimbo akwemereye nditeguye cyane bivanye n'ukuntu nawe yakoze igikorwa cyo mwana washakiriye gute Sadbi ni igikorwa cyiza ndabaye tushe cyane gose nizere ko ejo canke ejo nje muri saro kwa Sadbi nzosanga ifoto imanitse kabisa nta kibazo Sadbi reka ndagushimire nongere ndagukeze kuri show nziza weretse abanyengozi DFTV. Tunda Juhudi.